teb chaws Amelikas no peb Hmoob tuaj nyob coob kawg li. Tab sis muaj ib tug niam tsev nws tus txiv tuag lawm rov nws tej me tub me nyuam los yuav txiv yuav poj niam, lawv mus nyob lawv tag, yuav nrog tub nyob los nyab tsis yuav, yuav mus nrog tus ntxhais nyob los yog vauv yog vauv qhua, ces nyuaj lauj, nyuaj tus niam tais no lauj. Ces niam tais tu tu tej me tub me nyuam loj hlob tiav hlob tiav ces luag muaj cuab muaj yig los lawv tsis yuav niam tais ces chim niam tais lub siab. Ces lawv txawm mus xauj tau lub niag tsev nyob nrog mab dawb nyob ua ke. Ces niam tais mas nws tsis txawj tsav tsheb ces tej tub tej nyab tej ntxhais tej vauv lawv muab nws coj mus nyob cov niag tsev uas ze ze tab laj kom nws mus nws ko taw tau nws tab laj tau. Ces lawv txawm mus xauj tau ib lub niag tsev duplex, tsev duplex no mas niag tsev sib txuas yom, cov niag tsev sib txuas. Ces niam tais mus nyob lub niag tsev sib txuas ntawd ces muaj ib tug niag thaub Meskas nws ho tsis muaj poj niam thiab. Tej me tub me nyuam los tsis yuav niag thaub Meskas ntawd thiab no na. Cov niag tsev sib txuas ntawd no ces lawv tej zaum muaj ib hoob pw xwb ces lawv yuav ib leeg neeg nyob xwb ces muaj ib thaub Meskas laus tsawv nyob ib sab ces nws nyob ib sab. Mas nkawd sib sib ntxub kawg. Thaum nyuam qhuav mus nyob mas tus niam tais no ntsia tsis tau tus Meskas ntawd li os. Tus Meskas ntawd los ntsia tsis tau tus niam tais no li. Vim hais tias lawv neeg Meskas no mas nruab hnub los yeej ntsiag to, hmo ntuj los lawv nyob ntsiag to yom. Tab sis peb Hmoob no ces nruab hnub ces mus tab laj mus no ces ntsiag to. Yav tsis yuav tsaus ntuj ntawd los mus rau yav tsaus ntuj no ces tus niam tais no nws muaj ib tug nyiam saib movie thiab nws tham foos heev heev mus rau sab ntuj tim ub tim no thiab no. Ces yus niag laus lawm los yus tsis ceev faj hais tias ib sab ntawd yog mab dawb nyob es yus tham, los tham kom yuav yog yus tham ces tso tav mav yom. Cov laus mas lawv yeej xub lais tso tav mav tu suab lawm kom nrov nrov xwb. Ces tus mab dawb no nws tsis nyiam tus niam tais li lauj. Foob taws zog rau tas luaj tas luaj tuaj txog los niam tais niag laus laus niam tais twb tsis paub dab tsi piav tes piav taw xwb ces puav li tias niag no niag twb tsis txawj, twb tsis paub lus thiab niag laus lawm ces puav li lam tuaj ob nyuag lwm xwb puav li khiav puav li mus tsev lawm. Los foob npaum twg los tus niam tais Hmoob no tsis khiav thiab tus niam tais Hmoob no tsis ntxav li, nws nyob nws twj ywm qhov ntawd. Ces nkawd sib ntxub ces muaj ib hnub tus niam tais Hmoob no thiaj li hais rau tus yawm mab dawb no hais tias, Cas koj niam cav ntxub kuv ua luaj li? Kuv yog Hmoob na, koj yog dawb na, es nyias nyob nyias, kuv twb tsis nrog koj nyob ne, es cas koj yuav ntxub kuv ua luaj? Nws hais lus Hmoob no xwb tiam sis tus mab dawb no tsis paub li. Zoo li koj mas lwm hnub yog tias koj tuag kuv tuag mas koj txhob lawv kuv qab kuv txhob lawv koj qab na, koj mus, nws piav ruam piav tes, koj mus puag nrad ho kuv puag pem na yom. Nws cav txawj hais li no rau tus mab dawb los ces tus mab dawb mas nws tsis paub lus Hmoob ces mab dawb mas nws yeej rau ntxi muaj rau niag poj Hmoob no thiab. Ces nkawd nyob nyob tso tseg ntawd twb los tau li tsib lub xyoos ntau, rau lub xyoos lawm vim yog twb yeej laus lawm thiab. Ces muaj ib hnub niag thaub Mes Kas ntawd cia li xyov nws mob nws dab tsi nws cia li tuag lawm. Ua cas nws tuag kiag lawm tau ib vas thiv lawv twb tsis tau muab nws tha, twb tsis tau muab nws coj los ua kab li kev cai li Mes Kas ua lauj. Ua cas nws niam tais ntawd cia li tuag kiag thiab lauj, nws niam tais ntawd cia li mus nws tau ib teeg ntawm lub qhov rooj hoob nab xwb ces nws cia li tuag thiab lauj no. Ces npaj no nws tuag ces lawv twb tsis tau muab nws tha thiab yom, tsis tau muab nws kab li kev cai thiab ces ob niag ntawd cia li mus sib ntsib pem kev thiab no. Nkawd mus sib ntsib pem kev ces ua cas ua neej nyob los sib ntxub tas npaum li, tuag mus ua dab lawm los tseem tau ua ke thiab no. Mas nkawd mus ua ke ces tus Mes Kas mas ntxub ntxub nws los nws ib niag poj niam xwb nws tsis tau luag, nws mus mas dab tuag pawg lug qab kiag qaum kev, ces nws tsis tau luag ces nws pheej lawv niag Mes Kas ntawd qab li uas tub sab soj yus mus pem teb thiab. Ces niag Mes Kas ua ntej nws lawv qab, sib mus sib loj sib liag ces mus mus nkawd mus txog puag pem ib lub roob tsuas siab siab nyob puag pem ub pem ces txoj kev nce toj nce tuav hmab tuav ntoo rau puag saum roob tsuas lawm xwb. Ces tus niam tais ntawd nce tsis tau lauj, ces tus Meskas ntawd ces luag yog txiv neej luag muaj zog ces luag nce quaj qab qees lawm ho nws ces maj mam tawg ib tug xyoob ib tug ntoo tuav zuj zus nce toj lawv niag Meskas ntawd qab. Thaum mus txog rau pem ib ntog pem ces tus niam tais ntawd plam taw ces tus niam tais ntawd thiaj ntog ib nyuag theem li plaub tsib ruam rau nram qab, ces tus niam tais mus kawm nkaus rau ntawm ib niag ntoo lauj. Ces thaum Meskas ntawd saib saib, ab, cas ntxub nws ua luaj li los tsam no ntshe yuav tau mus pab nws, nws ntog khuam nram niag ntoo lawm. Ces yus tsis mus pab nws ntshe ib pliag nws plam ntawd hauv ces nws poob rau qhov qab tsuas ntshe nws tuag lawm ces mus pab. Thaum no niag poj Hmoob tsis paub lus, niag poj Hmoob mas niam yoj tej yim taw, qhov niag yoj tej yim taw no mas nws yuav kom niag mab dawb no los pab nws vim nws poob mus khuam nram niag ntoo no lawm. Ces niag mab dawb cuaj los xav kaum los xav, niag mab dawb thiaj li tig rov qab mus cev tes rub niag niam tais Hmoob no. Thaum rub kiag tau tus niam tais Hmoob no ces tus niam tais Hmoob no tawm lias nws kav hlaub kav ceg tuav ntees tsis tso li tias kom yuav nrog tus mab dawb ntawd mus xwb. Ces nws kuj ruam piav tias yog tus mab dawb kam yuav nws los nws yuav niag mab dawb ntawd li thiab no no yom, yuav tsaus neej los yuav nruab dab los tseem yuav txiv hauv nruab dab thiab no lauj. Ces niag mab dawb saib mus saib los, ua cas nws ua luaj, nws yuav khawm kuv, nws tseem piav tes tias nws yuav kuv thiab, yog kuv yuav ces nws yuav kuv, nws yuav nrog kuv mus thiab no ces tas tseeb los kuv ib leeg thiab tsis muaj poj niam me nyuam ces coj nws nrog kuv mus saib lauj. Ces niag mab dawb thiaj li coj niam tais Hmoob ntawd nkawd mus ces nkawd niag mab dawb ua ntej ces ib txhais tes rov tom qab rub niag niam tais Hmoob ntawd ces nkawd nce mus nto saum lub niag roob tsuas saud. Thaum nce mus nto plaws saud mas nkawd ntsia puag tim tiaj mas av liab ploog ho neeg mas khiav tau dub vog cuag kab pib nyuj puag tim lauj. Mas tus niam tais mas zoo siab kawg nkaus li. Tus niam tais tias, Zaum no ua cas yuav muaj ib lub teb chaws zoo ua luaj es yuav tiaj li tiaj, neeg mas niam khiav dub qav vog, sim neej no zoo nkaus li khiav tim Thaib teb tuaj rau Meskas teb no no na. Es ua cas yuav zoo ua luaj lauj? Yog ntxov paub tias muaj tej lub teb chaws zoo npaum no mas yus twb los ntev os, cas yuav ntev npaum no yus mam los txog ntshe neeg coob li coob yus yuav cas mus nyob qhov twg puas muaj chaw rau yus nyob lawm. Ces nws piav piav ruam rau niag thaub mab dawb no ces niag thaub mab dawb ntawd hais tias kom mus mus no ces nkawd txawm mus yuav luag rau lub niag roob tsuas ntawd ces nws txawm tu ib niag theem tob tob dub nciab rau pob hauv lawm ces niag txiv neej taw ntev ntev no ces ib nyuag caws qia rau plaws tid lawm, ho niag poj niam ces nws taw luv luv ces caws qia no ces txwv rov plum rau niag niam no tim tsua ntawd lawm yom. Ces niag poj niam Hmoob no thiaj li ua ruam piav rau tus mab dawb no hais tias nws mus tsis tau qhov ntawd, kom tus mab dawb ev nws, los yog tus mab dawb mus ua ntej ces tus mab dawb cev tes tuaj rub nws no na yom. Ces tus mab dawb tias, Kuv mus rau tid lawm kuv rub tsis tau koj, yog tias koj yuav mus no ces ua li no, kuv tuav koj txhais tes koj tuav kuv ruaj ruaj na, ces thaum kuv tib fiav koj mus ua ntej na kuv mam li tib zog lawv koj qab kom ob leeg poob nthav sab tid. Ces tus niam tais Hmoob kuj ua raws li tus mab dawb nkawd hais ces tus niam tais Hmoob tuav rawv tus mab dawb txhais tes ruaj ruaj ces tus mab dawb zog fiav tus niam tais Hmoob ntawd rau sab tid ces tib fiav no ces tus mab dawb tsis nco qab tuav tus niam tais Hmoob ruaj ruaj ces tus niam tais Hmoob ya rov vwg rov pauj sab tid ces tsawm tus niam tais Hmoob ces niam tais Hmoob txaus tib pob nyas cuag liab cuab tau quav qaib tid ho. Niag mab dawb ces thaum es fiav tus niam tais Hmoob no ces nws tsis hais tias thaum tib fiav no ces nws cia li toj plaws lawv qab, tib fiav dhau ces nws mam cev tes vuag no ces nws cia li poob kiag kiv niag tsua ntawd hauv lauj. Ces ploj ntais nyob rau puag hauv lawm ces niag niam tais Hmoob ncaj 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 txaus niam tais Hmoob mam cev tau xauj no ntuj, dab tsuas mas tob tsis tob ntum teb puag qab ntiag teb lawm es twb tsis pom niag mab dawb ntawd xyov nws mus tsoo kuj ib kuj tsoo qhov twg nws mus poob rau qhov twg lawm. Ces niag niam tais Hmoob ntawd ib leeg xwb ces nws ntshai ntshai, ces nws ntsia tid mas neeg khiav ntau dub ua tsuas kab pij nyug tab sis mas tseem yog ib nyuag ncua deb heev li twb tseem tsis tau tau neeg ces yog neeg dab tsi li, tsuas pom khiav dub qas voj puag tid xwb. Tus niam tais Hmoob ntshai lauj, tus niam tais Hmoob ntshai ces tus niam tais Hmoob mas yog tej yim tawg tsis tsuag ntawd kom niag mab dawb tawm los los tsis tawm qhov twg los lauj. Ua cas lub caij ntawd no ho muaj ib tug niag dub tuag dub mus txog rau ntawd ces dub sab sab dub mov tas dub mus zaum rau ntawd tos. Ces nws txawm quaj quaj hu hu niag mab dawb ces niag dub txawm yav tau pem sab niag qaum uas pob zeb sab uas nws poob mus ntsawm ntawd sab pem tuaj, niag dub txawm yav tau tuaj xauj nws tias, ua cas muaj ib tug niag poj niam ho pheej quaj quaj pheej yog tej tsis taw. Niag dub li qw ib nyuag suab ces niag niam tais Hmoob ntawd cia li mus saib no ntuj, yog dab los yog neeg cas tus niag dub qas nciab no tsuas niag neeg twb tuag los lawm ib puas xyoo no cas tseem nyob ntawd. Niag niam tais cov tes vau hlo ntawd ces niag niam tais mas quaj npuaj tes ntaug taw mas nws ntshai niag dub ntawd mas nws ntshai tshaj plaws. Nws xav zoj hais tias nws twb los ib ncua kev deb npaum no tus mab dawb poob ua kis tsua lawm xwb, cas tseem muaj ib tug niag tuag lwj ua luaj nyob ntawd thiab nws yuav ua li cas, tiam sis mas yog niag dub xwb. Ces npaj no niag dub thiaj xav mus xav los, niag dub thiaj tias ua cas nws yuav txuj tus quaj thiab nim no tus tib pob thoob es yog tej yim tag li ntawd ces niag dub sim los nrog tham thiab niag dub los pab nws saib yog ua cas, txawm yog nws qis tes qis taw lawm los yog ua cas. Ces niag mab dub sawv tsees ntev los niag pob zeb mas ntuj, niag niam tais ntsia mas pom ua rau no ti nkaus puag saum taub ntswg mas siab tsis siab li ntuj, tsuas tus niag vaj khaum mas niag tais yam ntshai lauj, tus no ntshe yog nyav lauj no. Yus twb los txog li no, tseem muaj tej niag neeg tuag los ntev npaum no, ces no yog niag nyav noj neeg ntag lauj, no ntshe kuv rau nws muab kuv noj lauj. Ces niag niam tais nws mas yam ntshai lauj, niag niam tais nws mas xuas taw tuam tuam ceb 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 ceb, sib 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 mus twb yuav poob kis niag tsua no tiag tiag li. Ces niag dub mam li cev loo khoov tsis cev loo tes los tuav nkaus tau niag niam tais nws ko taw, ces niag niam tais ntawd mas huam loj huam ceem cuag niag qaib koj muab tua tuav nti huaj cheej mas niag niam tais nws mas plaub tes plaub taw yuav lawm hauv niag tsua hauv xwb mas niag dub tuav rawv niag niam tais txeev ko taw lauj. Niag niam tais mas ntsia tsis tau niag dub li lauj, niag dub mas dub li dub ho pom no qhov muag mas tig tod tig pem xwb os, tib tug dub qas nciab xwb ces niam tais ntshai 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 niam tais xav laus. Ces niag dub mam muab niag niam tais ntawd nqa mus rau saum qhov niag dub nyob saud. Txog saud niag dub muab niag niam tais ntawd tshawb tshawb no ub, niag niam tais ntawd los niag niam tais npaj tau ob lub niag nplem los thiab no. Muab tso ntawm duav nqa tau ob niag nplem, ces dub thiaj li zoo kawg ua ntsib niag niam tais Hmoob no. Cas nqa tau ib ob lub pob niag su los thiab ces niag dub thiaj muab ib lub niag rho noj, tseg ib lub niag rau niag niam tais, niag dub muab noj tag ub niag dub muaj zog tuaj lauj mas no. Ces niag niam tais ntshai ntshai, niag niam tais tsis tau xeev, niag niam tais tseem pheej ua pa ces niag dub thiaj muab niag niam tais ntawd pov rhees kwv kiag saum xub qwb zoo nkaus li kwv cav taw lawm lauj. Niag dub muab niag niam tais ntawd kwv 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 mus txog puag tom taw tsua yuav nqes mus tim lub zos ces niag niam tais mam xeev, niag niam tais mam nco ces niag niam tais mam tsa loo qhov muag saib no, ntuj teb, ua cas twb niag dab tuag no tseem muab kuv kwv puag saum xub qwb no thiab ntuj, yog niam coj kuv mus tua noj los yuav ua cas li thiab los mas niag niam tais mas haj yam nti thiab haj yam mas quaj nrov lauj. Ub, niag niam tais quaj nrov nrov ces thaum ntawd ze rau puag tim qhov uas pom pom neeg khiav khiav tid lawm ces txawm hnov quaj quaj puag tim taw tsua tim no tuaj. Ces mam muaj ib tug nim no tim tswv nyob teb chaws uas lub loom tiaj uas cov neeg los mus nyob coob coob ntawd, nws thiaj li muab yeeb yaj tsom tsom tuaj no, ho ua cas tus niag dub kwv tus niag Hmoob saum xub qwb, kwv tus niag dab tsi saud. Ces nws mam li tso neeg cua ya tuaj mus lauj. Nws tso nees cua ya tuaj mus ces tuaj mus txog na, o, cas yog niag niam tais Hmoob thiab niag dub xwb. Thiaj tias neb los lawm qhov twg? Niag dub thiaj tias, wb los lawm tim qhov nej nyob coob coob no. Es twb tsis muaj chaw ne, nej los mus nyob tau li cas no, vaj tse ntom tib nti xwb lauj. Mas peb yuav tau sau ntaub sau ntawv tseg es hnub twg lawv muaj lawv li hu koj thiaj tau nyob. Li ntawd los mus txawm yog nyob qhov twg los nyob li. Ces niag dub thiaj tias ua li na, niag niam tais Hmoob no los nws ntshai kuv thiab nws ib sij xab laug li no ces kuv muab rau koj ris ua ntej kuv mam maj mam los. Ces niag dub thiaj muab niag niam tais Hmoob ntawd raws los ua ntias rau saum niag nees cua dab qaum ces niag nees cua ntawd muab niag niam tais ev nrov vwg los lawm lauj. Ev nrov vwg los ces ua cas niag niam tais ntawd hnov cua tuaj tuaj nram pob tw ko taw ces zias niag niam tais mam tsa tau xauj no ntuj, nees cua muab niam tais ev puag saum ib nta ntuj. Niam tais ntsia qau ntiaj teb mas pom ntsis ntoo xwb mas niam tais haj yam ntshai thiab lauj. Ces niam tais Hmoob ntawd cia li pos nkaus qhov muag ces niag nees cua ntawd ya nrov lev ci nkaus puag tid ces niag nees cua muab niag niam tais ntawd tso plhuav rau nram tim tswv ntawd teb qab tsib taug ces tus tim tswv ntawd thiaj li tuaj, niag nees cua thiaj tias, kuv coj tau ib tug niag neeg los txog no lawm, niag no zoo nkaus ib yam ib niag poj Hmoob sub. Ho niag tid mas yog ib niag dub na, niag dub tias kom kuv ev niag poj Hmoob no los tso, niag dub mam maj mam los no ces kuv muab nws ev los txog no lawm saib koj yuav ua li cas. Ces niag tim tswv ntawd thiaj li nug niag niam tais Hmoob no tias yog vim tus tsis leej dab tsi es cas koj los koj ib leeg li no, koj ho yuav nrog tus niag dub. Niag niam tais Hmoob ntawd thiaj li hais rau niag tim tswv ntawd tias, o, tim tswv na, kuv yeej tsis xav los kiag li hos, tiam sis kuv ua neej nyob rau lub ntiaj teb no mas kuv tej me tub me nyuam tsis yuav kuv ne. Kuv muaj tub muaj ntxhais, tub yuav nyab los nyab tsis yuav kuv ces tub tsis yuav kuv. Kuv tus ntxhais yuav txiv los tus vauv yog tus vauv qhua xwb ces lawv tsis yuav kuv, kuv tsis muaj chaw nyob, lawv muab kuv mus nyob nrog ib co niag mab dawb ces niag mab, nyob tau nrog ib niag mab dawb mas mab dawb phem phem tag zog rau kuv los kuv ntub ntub niag mab dawb kawg thiab es niag mab dawb ob leeg wb los no cas los txog tim kis tsua niag mab dawb plam tes poob rau kis niag tsua tid rau hauv lawm. Ces thiaj muaj ib tug niag neeg dub li dub xyov yog niag dab tsi li muab kuv ev los ces txog pem ces kuv twb tsis hnov, ces kuv tos kuv hnov ces koj twb hu kuv lawm xwb. Mas kuv yeej tsis xav los kiag li os, tiam sis mas vim yog me tub me nyuam tsis yuav kuv ne. Tim tswv tias ua li muaj tiag es koj tus txiv ne? O, kuv tus txiv ces thaum wb ua neej nyob ces wb kuj sib sib hlub tab sis tsis muaj txoj hmoo ces nws mus nrhiav rau peb noj ces nws txawm mus, nim no raug mob raug ntsaj ces nws tuag nws ua ntej los lawm es koj puas paub nws los nyob rau qhov twg lawm? Tim tswv tias, es koj tus txiv hu li cas no? Ces nws txawm tias, ntev dhau na, yog txhob li ntev no kuv yeej qhia tau koj los mas, tiam sis ntev dhau lawm ces ntshe nws los nws hloov npe lawm ne no thiab. Ces thiaj niam tais Hmoob no thiaj tias, yog li kuv los txog no lawm ne, koj yog tim tswv nyob thaj chaw qhov no, ua li koj yuav cia kuv mus nyob rau qhov twg? Ces niag niam tais na hais li ntawd ces niag tim tswv txawm hais tias, ua, tsis tau lawm, koj los no twb tsis yog koj los ib leeg ne, niag dub tseem nrog koj los ne, dub twb los tau txog ne, dub los txog mas kuv mam coj neb mus nyob ua ib qho chaw os, mas neb mus nyob tos. Ntuj, nyob ntiaj teb kuv twb ntub nyiaj dab ua luaj es kuv twb tsis xav pom nws tuag los tseem los los wb tseem sib ntsib tseem tau ua ke los nim no los ntsib niag dub los tseem tau nrog niag dub nyob thiab. Rau qhov neb tsis tau muaj npe na, neb yuav tau los tsuv npe, muaj chaw muaj npe tom tej, muaj chaw mam li muab neb nyias mus nyob nyias, tiam sis tam sim no koj tau nrog tus dub nyob. Tus dub los tus dub ib leeg, koj los koj ib leeg thiab xwb, ces tus dub los tsis tau txog, koj nyob no tos. Tos tos hnub qaij nroos tim npoo ntuj niag dub mam ntuj taw twg niag txog siav qhi los txog. Tim tswv thiaj rau niag dub tias, Dub, ua cas koj los koj ib leeg li ko thiab? Es yog vim ua cas koj los txog rau qhov no? Niag dub txawm teb no thiab lauj, Tim tswv lauj, kuv yeej tsis xav los li os, tiam sis kuv poj niam ua phem rau kuv ne, ces me tub me nyuam khiav tag ces kuv poj niam cia li kom ib tug niag neeg tuaj muab kuv tua ne, es kuv thiaj los lawm, kuv yeej tsis tau xav los os no thiab. Ob, yog li ntawd no ces ua li no na, koj los los koj ib leeg, tus niam tais Hmoob no ib leeg thiab xwb ces tsis muaj chaw rau neb. Es neb mus nkaum nram kuv lub qab nkauj npua nrad es kuv thaiv tau ib lub nrad tab sis kuv tsis tau tso npua rau, kuv tseem tu ib co niag npua tab sis kuv tsis tau tso rau ces neb mus nyob nram lub niag nkauj, lub niag cooj nrad. Es neb sau npe sau npe txog thaum twg lawv tawm mus lawm es muaj chaw, kuv mam muab neb los nyob na no. Niam tais Hmoob thiab niag dub nkawd tseem mus kos npe, kos npe tag ces txawm muab tau ib daim nyuag no pam khaub hlab rau nkawd ob leeg kauv ib daim nyuag xwb. Niam tais Hmoob mas sim neej no ntuj ntsia tsis tau tus dub ntawd li los cas pes lawm ua cas tim tswv hais tias kom nkawd mus nyob ua ke, thaum twg muaj chaw seem mam li muab nkawd los nyob no, yog nyob tau thaum twg thiab lauj. Niam tais Hmoob mas thawj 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 xo, zam mus nrog niag dub nyob zam ib chim niag dub lam cev tes xuas los dub lam muab nws ua dab tsi mas xyov nws ua li cas thiab no mas qhov ntshai ntshai qhov no tshaj plaws. Ces nkawd thiaj li mus nkaum nram lub niag cooj ntawd. Ces tim tswv kuj sawv ntxov tsaus ntuj nws kuj kom tub mab tub qhe tej neeg uas ua hauj lwm rau nws nqa zaub nqa mov tuaj rau nkawd noj, nqa dej tuaj nkawd haus kom nkawd txhob tua dej tua mov. Ces nkawd nyob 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 twb tau peb lub hlis lawm, tau peb lub hlis txwm nkaus ces muaj ib khub niam txiv nkawd nim no ua yog nyob saum neej los cas tuaj sib nrauj sib tso, nyob dab teb los niam txiv tuaj sib nrauj thiab lauj yom. Ces kuj niag niam txiv ntawd sib nrauj ces niam khiav lawm, txiv khiav txiv niam khiav niam ces seem lub tsev lauj. Yuav muab rau niag poj Hmoob nyob los tshuav niag dub, yuav muab rau niag dub nyob los tshuav niag poj Hmoob. Ces thiaj li hais tias kom niag poj Hmoob thiab niag dub nkawd los cuv xwb laj. Nkawd los cuv xwb laj ces yog tias tus niag poj Hmoob no cuv tau ces nws nyob, ho tus dub cuv tau ces cia tus dub nyob. Nyob saum neej mas peb fiv yees yom, tab sis tuaj mus txog hauv dab los tseem fiv yeem hauv dab teb thiab no na. Ces tus niam tais Hmoob no thiaj mus fiv ib lub yeem hauv dab teb, kom tau nws cuv tau es nws tau nyob ua ntej ces niag dub nyob nram lub niag nkuaj nrad. Ces niag niam tais Hmoob txawm fiv ib lub niag yeem, ces txog hnub ntawd ces sawv ntxov tsees hnub ci ntxuav tuaj ces niag tim tswv thiaj hu nkawd mus ces kom nkawd mus cuv npe, muaj ib lub tsev tawm lawm, ces nkawd mus cuv xwb laj saib leej twg tau nyob no ces nkawd txawm cuv xwb laj, cuv xwb laj ces niag niam tais Hmoob ntawd ntse ces nws fiv lub niag yeem ces niam tais Hmoob ntawd txawm, niag tim tswv ntawd no mas nws muab sau naj npawb rau hauv xwb no na yom. Tej twg tso lawv lub xoom no ces tsis tau lawv nyob, lawv tus ib ces lawv nyob no na. Ces niag niam tais Hmoob ntawd thiab niag dub nkawd txawm mus sawv ntawd ces niag tim tswv txawm hais no, es leej twg yog tus yuav xub cev tes mus lauj? Niam tais Hmoob txawm tias, ua li no, cia niag dub lauj tso, cia niag dub lauj kuv mam lauj lawv qab. Ces tim tswv tias, muaj ob tug naj npawb xwb los yog koj tsis lauj nws lauj tau nws tau nyob koj tau mus nyob nram lub nkuaj no lawm, yog tias nws lauj tsis tau yog koj li, yog koj li no mas koj thiaj tau nyob no. Ces niam tais Hmoob txawm ua li ntawd. Niag dub txawm mus cev tau niag tes nkhaus nkhaus pais rau hauv mus lauj tau los muab, niag dub mas zoo zoo siab, dub mas niam muab hnia ntshua ntshis ces zoo rau tim tswv saib, tais Hmoob nthuav kiag, ua cas tau lub xoom xwb. Ces niam tais Hmoob cev tes mus xuas xuas lawv daim no los muab qhib, ua lawv li ib niam tais Hmoob tau nyob tiag thiab lawm, vim yeej pab thiab yom. Ces niam tais Hmoob thiaj li tau nyob, ces niam tais Hmoob mus nyob ces ua cas mus nyob rau lub niag tsev ntawd los ua cas muaj ib tug niag mas niam quaj qw ib hnub ib hnub ib hmos ib hmos thiab lauj. Ua niag niam tais Hmoob ntawd mas tsis tau zoo tuam ib tug dab ntub li thiab, nruab hnub los phov ib hnub qw ib hnub, hmo ntuj los phov ib hmo qw ib hmo ces meem tus niam tais Hmoob no kawg nkaus li meem txom tas tas li yom. Peb Hmoob nyob ntiaj teb no los peb cov laus mas kuv kuv kev thiab lawv tsis nyiam ua dab tsi txawv li yom, txog hauv dab teb los yeej coj li ntawd thiab. Ces npaj no ua npaum ub npaum no ces tus niam tais Hmoob no mas meem txom tshaj plaws lauj. Tus niam tais Hmoob no txawm mus poob rau ntawm tus tim tswv tias, hais rau koj lawm, tus ntawd yog sim neej neeg dab qas tsi, nws yuav quaj qw ib hnub ib hnub ib hmo ib hmo ua li no, kuv tuaj tsis tau ib tug dab ntub li. Kuv nyob tsis tau lawm, seb koj puas tshem nws tawm lawm. Ua, yog koj tias koj tshem tus ntawd mas kuv tshem tsis tau na, nws nyob ua ntej koj lawm, yog tias koj nyob tsis tau no ces koj rov qab mus nyob nram lub nkuaj, es cia tus dub los nyob. Ces tus Hmoob tsis kam li thiab. Ces hais ces tus tim tswv no tias ua li no na, koj txhob txaj xaiv chaw, koj nyob tau li no, tsuas yog muaj qhov chaw rau koj nyob xwb, yog koj tsis nyob ces koj rov nyob nram nkuaj ntawd es thaum twg tias tej qhov nyob tom ntuj los txawv zog es tsis muaj li no lawm kuv mam muab koj los nyob. Yog tias koj tias kav liam koj nyob koj no los koj yuav tau nyob mus li. No tus niam tais no mas meem txom tshaj plaws li, ua neej saum yaj ceeb twg twg raug txoj kev phem kev tsis zoo los yog mas nws ua tej yam es nws yeej tsis nyiam dab tsi li los nws tuag txog nruab dab nws tus niam tais tsis hloov li na, tus kub li. Niam tais mus nyob nyob thaum twg peb lub li ntawd ces nws lawv mus nyob lub tsev ntawd lauj, ces dub nyob nram nkuaj. Mas nws ntxub ntxub niag dub no tab sis niag dub no nco nco nws kawg li. Mas niag dub mas ib sij tuaj xauj nws ntawm qhov rooj qhov rai, txaum mas nws muab qhov rooj kaw npi npoo, qhov rai mas thaiv tsaus ntuj nti, niag dub xauj xauj tsis pom niag dub rawv lawm. Nyob nyob muaj ib hnub ces nim no tim tswv thiaj li hais rau tus dub ntawd hais tias, nyob ntev no lawm tsis muaj neeg tawm ces ua li no, koj twb yug nto tus niag niam tais Hmoob ntawd los ces muab koj mus ntsaws ntxiv rau nws es neb ob leeg mus nyob rau kom koj muaj chaw nyob. Es kom koj muaj chaw nyob es thaum twg yog tias ho muaj qhov twg vaj los kuv mam muab koj tshem tawm mus nyob lwm qhov es neb nyias nyob nyias thiaj li. Ces npaj no lauj, niag dub tu nra, niag dub tu nra ces tim tswv tso tub mab tub qhe coj niag dub los ces los txog ces txawm los qhib niam tais Hmoob qhov rooj. Thiab qhib niam tais Hmoob txawm qhib plho no, ua cas niag dub tam sim nqa tib pob khaub hlab los txog ntawd thiab. Ces tim tswv thiaj tias, hais no rau koj na niam tais na, koj tau chaw lawm tiam sis tus dub no nyob ntev npaum no los tsis muaj neeg tawm ces ua li no nws txom nyem heev lawm ces kuv yuav muab nws los nrog koj nyob hauv no. Los nrog koj nyob hauv no nrau puav muaj chaw tawm li cas los kuv mam muab niag dub no mus nyob nws. Niag niam tais yog tej yim thawj mas yeej tsis yuav niag dub los niag tim tswv hais li ntawd ces niag dub txij quj qees los hauv thiab lauj. Ces mus txog mas dub mas dub tsis ntxub nws, nws mas nws ntxub dub kawg nkaus li mas dub mas nws hais lus luag nyuj nyav los nws mas dub txij rau niag dub xwb. Ua li ntawd tau ib ntus, ua cas nws saib niag dub saib mus saib tuaj no yeej ua cas niag dub kuj muaj xim muaj xoo thiab las. Ab, tam tseeb yus niag txiv los lawm tav no twb tsis pom thiab ces ua cas yus txog twg los lawv nyob niag dub nrog yus txog twg ces txij peem no. Kuv sim lam piav ruam rau saib niag dub puas yuav, puas nyiam kuv, yuav thiab nyiam no los kuv yuav niag dub thiab saib no. Piav ruam rau niag dub hais tias yog niag dub yuav niag niam tais, yog niag niam tais yuav niag dub thiab no ces niag dub mas luag nyav kheem nkaus niag niam tais puag kiag ntawm xub ntiag. Ces ua yog niam tais ua cas tsis dim ces niam tais kuj lam ua ib siab ntsaub niag dub ntawd. Ntsaub niag dub ntawd tau ib ntus, ces lawv xa ntaub noj ntawv hauv pem ntuj tuaj txog. Ces tuaj txog ces thiaj li tus dub tawm npe ua nws ntej lawm, vim tus dub tuag ua ntej tus dub los ces tus dub tshaib tshaib plab tus dub thiaj los nyob roob xwb. Ces tus dub tau ua ntej mus lawm ces tshuav nws mas dub thiab niag niam tais Hmoob ntawd mas niam quaj sib qawg quaj sib qawg lauj. Ces niag dub mus lawm ces tshuav niag niam tais Hmoob nyob, nyob nyob ces muaj ib hnub no lawv tshaj paj taub hais tias nim no niam tais tus txiv ua ntaub ua ntawv tuaj tos niam tais lawm kom niam tais mus no. Niam tais mas zoo zoo siab lauj, siab siv mas tuaj ncees ho muab khau los rau khov kho ces niam tais mas npaj rawv saib lub caij lub nyoog twg xwb. Ces niam tais mas npaj ces txog kiag hnub uas lawv kom niam tais tawm mus lauj. Ces thaum tawm mus no mas lawv tsis pub niam tais nqa ib yam dab tsi li lawm na. Muaj neeg nyob tau tuaj mus lawv yuav mus thawj thiab lawv yeej tsis pub koj nqa dab tsi li ne yom. Tej nyuj tej twm tej qaib tej npua tej nyiaj tej txiaj ntawj rho tseg tag nrho rau ntawd li lawm, tsis pub koj nqa dab tsi mus li lawm. Ces lawv thiaj li hu tus niam tais ntawd mus, ces tus niam tais ntawd thiaj mus ces thiaj tias ua li no kuv tus txiv nyob qhov twg? Koj tus txiv mas nws tso neeg tuaj tos koj xwb na, nws nyob pem tos koj es koj nrog lawv mus. Mas tsa qhov muag saib no ua cas tuaj ib co neeg twb tsis khwv li yog Hmoob, tuaj no ua cas ho tsis hais lus li, cia li piav tes piav taw rau nws thiab xwb. Niag piav tes piav taw no mas yog vim tuag es lawv muab nplai tho tas lawm es lawv muab tej nyuag ub nyuag no dawj tas thiab no yom, tej zaum tej tus mas lawv dawj tej tus tsis dawj yom, ces nws Meskas mas xauj lawm lawv dawj ntau na. Ces piav tes piav taw rau nws kom mus no ces ua cas lawv muab tau ib yav niag cav ntev nkaus ib daim txhais ntaus, ces kom nws zaum zaum cov niag cav saud ces nws tias ua es kuv twb nrog nej mus nej rov kom kuv zaum zaum cov cav no kuv zaum mus tau no. Lawv tias kom zaum saud xwb no ces lawv muab nws tuav zaum ntua saum yav niag cav saud ces nws twb tsis hnov li lawm. Ces lawv coj nws txog pem ib nta kev lub nyob nruab nruab cua lawm xwb lauj no. Ces mam rau qhov muag saib no, ua cas pom hav huab dawb qhov vog pog hauv twb tsis pom ib tsob ntoo ib tsob nroj li lauj, xyov nyob lub teb chaws twg lauj. Ces mus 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 ces ho cia mus txog lawm no, txog nws tus txiv lawv lub zos lawm. Ces txawm kom nws nyob ntawd muab nws tso rau ntawm qab zog ntawd ces nws txawm mus sawv rau ntawm ib daim niag txiag. Mus sawv daim niag txiag ntawd ces tshaib plab lauj, tsis muaj ib qho dab tsi noj li los lawv tsis pub nqa dab tsi li ces tib ce khaub ncaws ntawm duav thiab txhais khau xwb, dab tsi lawv tsis pub nqa tag nrho tso tag nrho rau nrad lawm ces los ces tshaib tshaib plab kawg ces ua cas nws tig qhov twg los tsis pom leej twg li lawm, tsis pom dab tsi li. Ua cas nws mloog mloog no ua cas cia li tsev ib txhais niag txhais ntev puag pem ib kis niag tsau tsawv pem tuaj, txhais niag txhais loj loj tuaj ntag. Ces txawm cev txhais niag txhais ntawd tuaj ces nws saib ua cas tsev loo tuaj ces txhais niag txhais nrhav ris ces tsawv ntho nws lub ntiaj taub hau no. Ua tsawv ntho nws lub ntiaj taub hau ces nws nti li cas los nti tsis tau lauj, ua li cas los tsis dim lauj. Ua cas cov niag ntiv tes no nrhav ris tuaj tsawv ntho lub taub hau xwb yus ua pov xwm nti tsis dim li lauj. Qw los tsis muaj neeg pab, tuam los tsis poob, ntaus npaum twg los tsis muaj zog ua tsis dim li ces txhais niag tes nws muab nws lauj hlo lawm. Lauj hlo ces thaum lauj hlo ces nws pom ces muab nws nqa tes taw mas nplawm fiav si ploj ntais pem qhov niag tsaus tsaus pem ces ploj ntais ntawd ces ua cas tawm plaws puag tod ces nws poob nrov poog rau sab puag nraud no, ua cas qaib npua nyuj twm quaj nroo ntws. Ua cas nws muaj ib tug niam tais twb tuag mus tau ntau xyoo puag thaum ub nyob teb chaws Nplog lawm, es ua cas nws tseem mus ntsib nws tus niam tais no thiab, ua cas tus niam tais ntawd twb yug tau muaj peb plaub tug niag me nyuam. Ua, niag niam tais ntawd mas yuav tau ib niag txiv, kuj yog ib tug niag txiv uas tuav npas xis nyob rau hauv lub niag uas zos teb chaws ntawd. Ces thiaj li mus ces nws nrhiav tau nws niag niam tais ntawd lawm, ces mus txog no ho tsis pom nws niag txiv. Ces thiaj nug niag niam tais tias, Niam tais, kuv niag txiv twb los lawm ntev npaum no, hais tias kuv niag txiv twb tos kuv no, cas kuv ho tsis pom kuv niag txiv, kuv niag txiv nyob twg? Ob, thaum koj los no koj yeej tsis muaj txiv, koj los txog rooj teb no, thaum peb los peb yeej tsis muaj txiv ho, los yus mam nrhiav dua yus txiv yuav xwb. Yus tus txiv mas los ces yus yeej tsis muaj txiv lawm os. Hais no rau tus niam tais Hmoob no ces, tus niam tais Hmoob no hais, Yog li no kuv los txog ntawm no ne, koj puas kam kuv los nrog neb nyob? Nyob los nyob thiab tiag, tab sis koj nyob xub qhau tau, tab sis koj nyob tsis tau nrog wb na. Kuv tus txiv mas heev heev li na, mas nyob tsis tau, koj tsuas nyob tau xub qhau xwb. Yog niam tais no nyob nyob ces ua cas nyob saum nteej los twb tuag, mus txog nruab dab los los yus tseem tuag thiab no. Nyob nyob muaj ib hnub ces tus niam tais no cia li mob mob ntawd ntag, ces tseev ces tus niam tais no cia li tuag thiab lauj no. Ces ob tuag ces nws tus niam tais ntawd thiab nws tus txiv nkawd thiaj li muab nws coj mus rau uas lawv tus tswv yej tswv yog ntawd coj mus xyov coj mus rau qhov twg lawm, ces cia li mus ploj rau qhov ntawd lawm na. Ces tsis paub tias tom qab no ua li tus dub ntawd nws mus rau qhov twg lawm, nws kuj mus caum tsis tau tus dub thiab, tus dub kuj pais tus dub lawm thiab yom. Tshem kuv zaj tas laus los yog kuv zaj neej neeg npau suav.